Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran kathira wa man tabi'an bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارضعنا يا كريم. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان يا مجيب السائلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Jemaah yang dirahmati Allah sekalian, di pagi yang mulia ini Allah masih mempertemukan kita lagi di rumahnya di Masjid As-Salihin, Bandar Sri Begawan. Nanti tiba saatnya di antara kita ini ada yang diambilnya seorang, satu demi satu akan diambilnya. Nanti kita akan diantar ke tempat pembaringan terakhir di liang lahat masing-masing. Kita tak tahu entah di mana liang lahatnya, entah bila. Itu rahasia Allah ya. Yang jelasnya bila orang itu meninggal nanti dia menyesal kenapa dia tak ke masjid. Bila orang itu meninggal dia menyesal kenapa dia tak baca Quran. Bila orang itu meninggal dia menyesal kenapa tak solat berjemaah. Lihat penyesalan manusia itu nanti di surah Al-Mu'minun ya. Penyesalan manusia boleh disemak dalam surah Al-Mu'minun. Dalam surah lain banyak juga ya. Subhanallah, perlu disemak. Kalau tidak kita tak takut sama Allah. Halaman 348 surah Al-Mu'minun, penyesalan manusia yang nak meninggal. Halaman 348 ya, surah Al-Mu'minun ayat 99 dan ayat 100. Boleh dibaca pelan-pelan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. اللهم ارحمنا بنا irham bina ya Rabb. Ayat seperti ayat 99, ayat 100 ini kalau ikut kaedah Rasulullah dan sahabat membaca Quran dibaca berulang kali, dibaca berulang kali, dibaca berulang kali. 100 kali pun tak apa. Macam mana nak menginstall ayat itu di dalam hati? Macam mana nak installation? Ayat ini kalau tak masuk di hati, macam mana ya? Ayat ini untuk hati. Ayat ini untuk hati, bukan untuk lidah saja. Hatta iza jaa ahadahumul maut.
bila maut sudah sampai, semua kita akan menghadapinya, pasti mati. Semua kita pasti mati. Hidup besok tak pasti. Pastikah hidup besok? Tak pasti. Mati pasti? Ya pasti. Bila? Itu ilmunya pada sisi Allah. Kalau orang tu dia tahu mati, seminggu lagi dia akan mati. Oh, risau semua keluarganya, risau. Dah seminggu lagi dah tak ada dah ini katanya. Jadi banyak yang tergendala. Banyak yang tergendala. Yang tak pergi pejabat lah, yang macam mana lah. Itu rahasia Allah ya. Allah rahasiakan mati itu banyak hikmahnya. Supaya kita siap anytime. Hatta iza jaa ahadahumul maut, bila maut sudah datang, qala rabbirji'un. Insan yang cuai akan menyesal, ya Allah jangan dulu ya Allah. Help me ya Allah, tolonglah ya Allah. Rabbirji'un, jangan dulu ya Allah. Saya belum siap lagi. Berilah saya tempo beberapa hari lagi. La'alli a'malu salihan. Saya ingin meraih amal saleh fi ma taraktu, selama ini tak buat ya Allah. Selama ini ke masjid tu susah. Sekarang saya nak ke masjid ya Allah. Kalau boleh cabutlah ruku dalam perjalanan ke masjid, atau di masjid, atau balik dari masjid, atau malam hari saat aku berniat nak pergi masjid. Oh, subhanallah. Ada 3 contoh ya. Dalam kehidupan kita ini ada 3 contoh. Satu contoh, sahabat kita yang meninggal bulan September yang lalu, dia meninggal di masjid lepas sembahyang subuh. Subhanallah. Contoh kedua, ada sahabat kita di jemaah masjid Kampung Punut, dia meninggal lepas sembahyang Isya, balik rumah, besoknya berniat pergi sembahyang subuh. Sembahyang Isya di masjid, balik ke rumah, tidur, berniat nak pergi sembahyang subuh. Di situ dia ambil. Artinya excellent ya, mumtaz. Artinya orang tu tidur, berniat nak pergi masjid, lalu dia ambil nyawanya, berarti dia ambil nyawanya dalam beribadat, tidur ibadat. Ada jemaah ketiga, contohnya ada sering juga disebut jemaah kawan baik amba sendiri, sama-sama mengajar dulu. Dia meninggal di hari itu, dia sehat. Paginya dia pergi sembahyang subuh ke masjid Sungai Kebun. Zuhur dia berniat, nanti saya akan ke masjid lagi ya Allah. Orang beriman ni bila keluar sembahyang subuh, dia berniat, ya Allah saya datang lagi nanti ya Allah. Dia berniat nak datang lagi sembahyang zuhur. Menjelang tengah hari, sebelum pergi ke masjid, dia tidur sejenak, tidur qailulah. Di situ dia ambil rohnya. 3 contoh depan mata. Orang macam ni, dia tidak menyesal dia nak mati. Dia tak menyesal. Kalau tak pergi ke masjid, pasti menyesal. Rabbirji'un, ya Allah jangan cabut dulu rohku. Tangguh dulu, sambung dulu nyawa ini, sambung dulu visa di dunia ini. Kita ni ada visa masing-masing ya. Kita ni ada tempoh duduk di dunia bumi ini bumi Allah. Kita akan dikembalikan kepada Allah, akan dimasukkan ke dalam bumi lagi. Kita berasal daripada tanah. Datuk nenek kita Nabi Adam berasal dari tanah, dan kita akan kembali kepada tanah. Ada ayat dalam surah Taha, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kami buat kamu dari tanah katanya. Kami akan kembalikan ke tanah, dan kami akan pulangkan kamu ke tanah. Halaman 315 ayat 55. Minha khalaqnakum. Boleh kita baca ya? Halaman 315 ayat 55 surah Taha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Minha dari tanah, dari bumi. Minha khalaqnakum,
kami cipta kamu dari bumi. Wa fiha nu'idukum, kamu akan dikembalikan ke dalam perut bumi. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, nanti tiba saatnya kamu akan keluar lagi dari perut bumi ke tempat berhisab yang disebut selalu Malik Yaumiddin, Malik Yaumiddin, Malik Yaumiddin, yang penguasa, yang menguasai, yang jadi raja pada hari pembalasan kelak. Pahamkah dia baca itu? Kalau paham dia mesti ke masjid. Karena orang yang ke masjid, subhanallah, subhanallah, di hari pembalasan nanti termasuk 7 kategori manusia yang selamat. Yang lainnya berenang di lautan darah, di lautan keringat, di lautan azab. Hari kiamat itu genangan air azab, air mata, air siksa. Kata Rasulullah, ada orang yang genangan air itu sampai ke pinggangnya, ada yang sampai ke dadanya, ada yang sampai ke lehernya, ada yang sampai ke mulut, ada yang sampai ke hidung, ada yang lemas semuanya. La ilaha illallah, la ilaha. Ahlul masajid, pencinta masjid akan selamat nanti di sana. La ilaha illallah. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum. Ayo kita baca lagi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dari bumi kami jadikan kamu, kami jadikan kamu dari bumi, dari tanah. Wa fiha nu'idukum, akan dikembalikan ke tanah. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kamu akan dikeluarkan semula dari kuburan, tempat kubur masing-masing. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Baiklah ya, itu mukadimah saja. Mukadimah untuk menuju ayat dalam surah Al-Imran. Tajuk kita tadi pemanasan situ ya, pembukaan. Warming up itu. Mudah-mudahan panas sedikit. Kalau tak panas juga tak tahulah ya. Kalau tak ada kehangatan mendengar karamullah, mendengar mati, mendengar kubur, mendengar padang mahsyar, itu orangnya bermasalah tuh. Orangnya bermasalah. Tengok halaman 52. Allah menyanjung ahlil istighfar. Artinya orang yang selamat, Allah sanjung dia. Nanti matinya senang, kuburnya taman surga, dari kemudian tidak ada masalah. Kalau tidak, kenapa Allah sanjung ya? Halaman 52 ayat 17. Dalam nota pun ada ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. As-sabirina was-sadiqin والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Kita baca lagi. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Sekali lagi. As-sabirin was-sadiqin wal-qanitin wal-munfiqin wal-mustaghfirin bil ashar. Allahumma ja'alna minhum. Minimum bila berjumpa ayat yang bisa, yang cantik macam ini, sanjungan Allah kepada kategori hambanya, minta tiap. Allahumma ja'alna minhum. Saya mau seperti ini ya Allah. Jangan diam. Jangan diam, tak diminta. Allahumma ij'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Ayo kita baca dan kita susuli dengan doa. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. اللهم اجعلنا منهم، اللهم اجعلنا منهم، اللهم اجعلنا منهم يا رب.
Ini sanjungan Allah kepada 5 kategori manusia. Tapi kita nak fokus kepada kategori yang kelima. As-sabirin, orangnya penyabar. Ahlul, ini ceritanya dari ayat sebelumnya ini ya. Dari ayat 15 nih. 15, 16 dan 17. Ini lanjutan kepada ayat 15, 16. 17 ini kesimpulannya, lanjutannya. Ini cerita Ahlul Jannah. Ayat 15 pula lanjutan kepada ayat 14. Ini bersambung nih. As-sabirin, Ahlul Jannah itu penyabar. Sabar datang ke masjid. Sabar duduk di masjid. Sabar duduk di majelis ilmu. Sabar duduk mendengar tazkirah. Kalau tak sabar, kurang satu sifatnya. Penyabar. Penyabar, sabar berbuat taat. Sabar menjauhi maksiat. Sabar menerima musibah. 3 kategori sabar tuh. Sabar berbuat taat. Sabar tidur awal. Sabar bangun awal. Itulah sifatnya. Sabar menjauhi maksiat. Lepas isya bacalah Quran. Tidurlah awal. Jauhilah media yang melalaikan, yang mengotori hati. Janganlah, sabarlah. Ada jemaah cerita, Ustaz katanya, saya balik sembahyang isya sampai rumah 8:30 tidur terus katanya. Tapi dia pukul 2 dia bangun, pukul 3 dia bangun. Pukul 3 datang mesejnya, kadang pukul 2 dia datang mesejnya. Ustaz katanya, tahajud katanya. Hampir tiap pagi. Hampir tiap pagi. Hampir tiap pagi dia antar mesej. Kita pun semangat ya. Kita pun semangat. Baik. Sabar ya. Penyabar orangnya. Kemudian as-sadiqin, benar dan jujur. Jujur, ikhlas. Perbuatan dan percakapannya selaras. Al-qanitin, taat, patuh kepada Allah, rajin beribadat. Al-munfiqin, pemurah orangnya, dia cari duit untuk dilaburkan, cari duit untuk disedekahkan, untuk sumbangan, untuk support mana-mana pertubuhan kah, organisasi kah yang perlu dibantu. Kalau dia cari duit untuk diri sendiri, berarti kurang syaratnya lagi ya. Pemurah orangnya. Munfiqin suka berinfak, pemurah. Yang kelima, wal mustaghfirina bil ashar. Beristighfar sebelum terbit fajar. Beristighfar sebelum azan subuh berkumandang. Ada agendanya beristighfar di pagi hari. Kita buat tajuknya, Allah menyanjung ahli istighfar, artinya orang yang beristighfar. Wal mustaghfirina bil ashar. Sebenarnya di ayat ini 55 disanjung ya. 55 disanjung, tapi kita nak fokus kepada yang kelima karena khutbah Jumat yang lalu ini tentang istighfar. Fadilat istighfar. Dan dalam khutbah Jumat dimasukkan sayyidul istighfar, penghulu istighfar. Kita nak sokong ya, sokong isi khutbah Jumat supaya kita ini faham, Pak. Kadang-kadang dengar khutbah Jumat, kadang tak faham. Kadang dengar khutbah Jumat duduk di masjid, dia bukan dalam masjid, dia di luar masjid, badan dalam masjid, badan dalam masjid, tapi orangnya tak ada di masjid, di alam lain, di alam lain. 2 alam dia. La ilaha illallah. Itu maka dimuatkan dalam khutbah Jumat Sayyidul Istighfar. Subhanallah. Nah, di sini kita catatkan keindahan Sayyidul Istighfar ini. Dalam khutbah dia tak sempat nak ulas semua ya. Kita sebut ada 12 dia punya kelebihan.
Satu apa? Allahumma anta rabbi. Itu nomor satu tuh. Ya Allah, engkaulah Rabbi. Dikaulah Rabbi ya Allah. Engkau Rabbi. Subhanallah. Rabbi, kebetulan dalam catatan ini tak termasuk ya. Nanti kita akan bawa catatan yang lengkap. Rabbi itu artinya yang mengusai kita ini, yang mengurus kita ini, yang menterbiah kita ini, yang mendidik kita ini. Dididiknya datang ke masjid, dididiknya dengan Al-Quran, dididiknya dengan salat, dididiknya dengan tahajud, dididiknya dengan kesehatan. Sehat alhamdulillah. Itu pendidikan Allah. La ilaha illa ant, tiada ilah selainmu ya Allah. Sama dengan la ilaha illallah. La ilaha illa anta itu sama dengan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Orang dulu ya paling kurang 2.000, 3.000 satu hari. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau coba amalkan nanti, cobalah ya. 1.000 sehari, 1.000 sehari, 2.000 sehari. Nanti dia akan berubah tuh. Nak mengubah cara hidup, banyakkan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan niatkan dia sebagai kalamullah. Bila kita bertahlil baca la ilaha, niatkan sebagai kalamullah. Dalam Quran, dalam beberapa tempat ada disebut la ilaha antara lain ayat 19 surah Muhammad halaman 508. Halaman 508. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Tengok sana ya di bawah. Fa'lam annahu. Boleh kita baca ya? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minin wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Bila kita nak baca zikir la ilaha illallah, kita awali dengan fa'lam annahu la ilaha illallah. Ikut Quran ya. Hamba ini dulu sering dengan Mullah almarhum Datuk Profesor Datuk Harundin ya. Bila duduk dengan beliau, bila tahlil fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bila kita bertahlil diniatkan sebagai ayat Al-Quran, dia akan dinilai dengan Quran. Kata orang yang mengkaji, la ilaha illallah ini 12 huruf jumlahnya. Hurufnya 12. Jadi kalau huruf Al-Quran nilainya dikira per huruf. Satu huruf 10. Jadi la ilaha illallah itu 120 nilainya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada kawan coba dalam 5 menit dia dapat 300. 120 kali 300. Subhanallah. 36.000 5 menit. Kenapa baca Quran dikira per huruf? Supaya kita rajin. Memang ada dalam hadis Nabi ya. Subhanallah. 5 menit 36.000. Subhanallah. Kalau 1.000 la ilaha satu hari berarti 120.000. Subhanallah. Subhanallah. Itu tadi Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. La ilaha illa anta sampai dengan la ilaha illallah. Dulu kita sudah pernah sorot di sini. La ilaha itu ada nur. Ada nur. Kalau belum dapat nur lagi,
zikir lagi sebanyak-banyaknya. Sepatutnya la ilaha illallah itu ada nurnya, ada karannya. Bila baca la ilaha illallah, dosa hanyut, dosa terdelete, dosa tercancel. Iman bertambah sepatutnya. Jaddidu imanakum, kata Rasulullah kepada sahabatnya. Cajinglah iman kamu itu, baharuilah iman kamu itu, kata Rasulullah. Sahabat bertanya, macam mana nak cajing? Kata Rasulullah, banyakkan la ilaha illallah. Banyakkan la ilaha. Di atas kereta la ilaha. Kalau 5 minit dapat 300. Kalau dari masjid ke rumahnya 10 menit berarti 600. 600 kalilah dengan 120 tadi ya. Itu karena difikirkan. Kalau tidak nanti bila dia meninggal, ya Allah jangan dulu ya Allah cabut rohku, aku nak baca la ilaha illallah karena selama ini tak baca lagi. Subhanallah. Mengakui keesaan Allah, la ilaha illa anta tu ya. Nomor 3. Nomor 2, mengakui kehambaan dirinya. Khalaqtani wa ana abduk. Kita ini hamba, kita ini juga makhluk Allah. Itu maksud khalaqtani wa ana abduk. Baru wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'. Ini janji ikrar, membarui keazaman untuk iltizam terhadap janji setia dengan Allah. Kita nak faham ya Sayyidul Istighfar kontennya macam mana. Jangan baca-baca tak faham, nanti nilainya rendah ya. Karena dalam hadis itu cakap orang baca penghulu istighfar ini kalau dia yakin, andai kata dia meninggal dunia, kalau dibacanya di pagi hari, kalau dia meninggal siang hari, dia jadi ahlul jannah katanya. Itu pulangannya. Kalau dia baca lepas maghrib di awal malam, kalau dia meninggal di malam hari, dia jadi ahlul jannah. Subhanallah. Hebat dalam hadis ni ya. Hebat hadisnya. Kemarin kita ada bacakan hadisnya. Baik. Nomor 4, mengakui kejahatan dan kelemahan diri sendiri. Mana tu? A'udzubika min syarri ma sana'tu. Kita mengakui banyak dosa, banyak kejahatan kita. Kemudian kita bermohon perlindungan agar dijaga Allah dari kejahatan tersebut. Kejahatan yang kita lakukan itu dia akan menimpa dirinya. Kejahatan yang buat orang itu akan menimpa dirinya. Risiko kejahatan itu besar. Tadi malam ada perbincangan di Kupu SP ya tentang kitab Tajul Arus. Lebih 20 risiko pahit yang dihadapi oleh orang yang pendosa. Bukalah kitab Tajul Arus tu. Dalam 23 lebih risiko tinggi. Tadi malam pertemuan terakhir ya untuk sesi ini. Dah 4 kali pertemuan dalam bulan Februari. Tadi malam penutup. Mungkin sesi berikutnya kita tak tahu lagi, mudah-mudahan Allah mempertemukan lagi di sana ya. Buka kitab Tajul Arus, tadi malam dibincang 23 risiko pahit yang dialami oleh orang yang berbuat dosa. La ilaha illallah. Itu perlunya kita belajar. Perlunya belajar ya. Yang kelima, mengakui banyak menerima berbagai jenis nikmat dan limpah kurnia Allah. Mana tu? Abu'u laka bi ni'matika alayya. Nikmat Allah diterima, sedap, nyenyak tidurnya, selesa tidurnya. Subhanallah. Kalau dia tak tidur selesa, dia gelisah. Dia pergi klinik, dia pergi hospital, dia cari ubat. Tapi Allah kasih dia tidur nyenyak, tidur selesa. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Aku mengakun, aku bersaksi, aku meyakini aku ini berbalut nikmat ya Allah. Wa abu'u bi zambi. Nomor 6, aku masih tega berbuat dosa terhadapmu. Nikmat yang kau beri, aku buat dosa ya Allah.
Kesehatan kasih Allah, buat dosa dia. Tangan dikasih Allah, buat dosa. Ujung jari dikasih Allah, tak dijaganya baik-baik. Ini doanya ya. Abu ubi zambi, aku mengaku banyak buat dosa, tega berbuat dosa, sampai hati berbuat dosa. Nomor 7, faufirli, ampulah dosaku ya Allah. Bila kita baca ini boleh dibaca 10 kali, 20 kali ya, faufirli itu. Buat penekanan di situ. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Nomor 8, merafakkan puji dan sanjung kepada Allah bahwa Allah itu pemberi keampunan. Subhanallah. Seterusnya sangat mengusik jiwa dan menggugah. Kalau kita baca pelan-pelan dengan maksudnya memang mengusik, menggugah. Nomor 10, melayakkan Anda meraih surga. Kita ada cakap tadi ya, bila dibaca di pagi hari dengan yakin, kalau orang itu meninggal di hari tersebut, orang itu jadi ahlul jannah katanya. Malam hari juga begitu. Yang ke-11, istighfar nabawi, amalan salihin. 12, sepatutnya menjadi rebutan setiap mukmin. Ajaklah istri, ajaklah anak membaca ini. Nanti bila ayahnya mengajar anaknya, mengajar keluarganya, bila ayahnya meninggal, berarti orangnya sudah mati, amalannya masih hidup. Pastikan setiap keluarga boleh membacanya dengan lancar. Kita lihat cadangan 1 tuh. Cadangan 1, mencintai penghulu istighfar. Setiap pencinta surga sepatutnya tidak patut bosan membaca zikir penghulu istighfar ini. Kalau Anda memang mau ke surga, tak patut dia malas membacanya. Pastikan setiap ahli keluarga membacanya dengan berlancar dan betul. Tanggung jawab ayah, tanggung jawab suami. Nanti tanya anak, nak sudah bacakah? Tanya istri, Ling, sudah bacakah? Kalau boleh duduk sama-sama lagi bagus. Bacalah paling kurang setiap pagi dan petang. Bahkan perbanyaklah membacanya semasa bersendirian bersama suami, istri dan ahli keluarga. Sewaktu duduk, berdiri, berjalan dalam kendaraan, berbaring, yakni bacalah secara berterusan. Hamba yang diberi taufik oleh Allah yakin dan bergairah membacanya setiap waktu. Jika seorang coba menghayati maksudnya, penghulu istighfar ini dia akan cinta ya. Tak kenal maka tak sayang. Ada di bawah itu keazaman. Saya sebagai pencinta surga berjanji dan berazam menjadikan penghulu istighfar jadi amalan doa harian saya, istri dan ahli keluarga tersayang juga, supaya kehidupan kami lebih bermakna dengan menerapkan sunnah dan ajaran Rasulullah SAW di sini ya. Subhanallah. Ini satu cadangan. Kemarin kita sudah baca kisah ini yang ditulis oleh Ain Al-Qarni dalam bukunya. Dr. Al-Qarni hafizahullah menulis dalam bukunya, ada ulama besar meninggal dunia. Tiba-tiba jemaah bertemu dalam mimpi. Jemaah tanya sama syekh ini, ulama besar, apa kabar syekh di liang lahat sana? Katanya, alhamdulillah, dosaku diampunkan Allah semuanya. Apa rahasianya dan apa nasihat Tuhan untuk kami yang masih hidup nih, menunggu giliran nih? Apa nasihatnya? Bacalah penghulu istighfar, katanya. Bacalah penghulu istighfar, sayyidul istighfar, yang kita boleh buat namanya juga ya, induk istighfar. Tak mesti penghulu ya, induk juga boleh. Karena dalam bahasa Melayu ini kadang-kadang dipakai juga induk ya, indung istighfar, induk istighfar. Ayo kita baca. Barangkali keyakinannya sudah naik ya, karena syaratnya dalam hadis itu supaya dapat fadilat jannah dengan membaca sayyidul istighfar ini, syaratnya yakin. Macam mana nak yakin?
baca dan fadilatnya dengan hikmahnya semuanya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Faghfir li wa li ahli. Niatkan untuk keluarga. Boleh disisipkan di sana, tapi jangan diniatkan sebagai hadis. Tambahan sendiri. Faghfirli, ampun akan dosaku dan keluargaku juga ya Allah. Faghfirli wa li ahli, ampunkan dosaku dan keluargaku juga ya Allah. Faghfirli wa li ahli wa li zaujati wa li abnai, istri dan anak-anak. Wa li zurriyati, zuriatku juga ya Allah. Boleh disisipkan di sana, tapi jangan diniatkan sebagai hadis. Kita tambah saja dari diri kita. Kita kasihan tengok istri, kasihan tengok anak, kasihan dengan zuriat. Faghfirli wa li zaujati wa li ahli wa li zurriyati wa lil muslimin. Boleh dimasukkan muslimin. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Tapi tambahan itu niatkan dari diri sendiri. Boleh disematkan, boleh disisipkan. Faghfirli wa li ahli, ampun dosaku dan keluargaku juga ya Allah, including mak bapak, datuk nenek, istri, anak, menantu, cucu dan cicit. Niatkan. Faghfirli wa li ahli wa li zurriyati wa lil muslimin, dan semua umat Islam. Karena dalam ayat surah Muhammad tadi kita disuruh minta ampun untuk umat Islam lelaki dan perempuan. Tengok semula ayat surah Muhammad tadi ya. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika, mintalah ampun dosamu, walil mu'minina wal mu'minat. Halaman 508 tadi ya. Wastaghfir li dzambik, mintalah istighfar untuk diri Anda, walil mu'minina wal mu'minat, jangan seorang saja. Jadi bila kita baca sayyidul istighfar, kita boleh sisipkan di sana. Faghfirli walil mu'minina wal mu'minat fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Pandai-pandailah ya. Tapi tambahannya dari diri sendiri, bukan dari hadis. Bolehkah? Boleh. Sedangkan Rasulullah membaca Quran, sahabat membaca Quran, dalam baca Quran disisipkannya doa. Subhanallah. Subhanallah. Boleh ditambah ahli, ahli itu keluarga. Boleh tambah zuriati, zuriat. Nak tambah asdiqai, teman-teman juga boleh. Jamaati, jamaah juga boleh. Ayo kita coba lagi, kita tambahkan ya.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي ولأهلي فاغفر لي ولذريتي فاغفر لي وللمسلمين والمسلمات فاغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت Boleh disisipkan ya. Baik. Subhanallah. Fadilatnya kita dah bincang tadi. Ini satu lagi di sini cadangan kedua. Cadangan kedua istighfar yang kita buat namanya 12 dalam 1. Istighfar yang diajar Rasulullah kepada sahabat baginda. Satu hari sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Kaifa nastaghfiru ya Rasulullah?" Macam mana bisanya beristighfar? Tadi yang saya beristighfar tadi untuk diri sendiri ya. Untuk sendiri, untuk persendirian. Individu. Allahumma anta rabbi, ya Allah engkaulah Rabbi. Untuk diri sendiri, kecuali yang disisipkan, yang disematkan tadi itu lain cerita ya. Ini sahabat bertanya, macam mana bagusnya beristighfar ya Rasulullah? Kata sahabat, kata baginda, qulu, bacatah Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ini andangnya memangnya menyeluruh. Ya Allah, berilah kami maghfirah, keampunan. Kami masuk semuanya. Kalau istri baca, kalau diniatkannya untuk suaminya akan dapat. Kalau suami baca diniatkan untuk istrinya, untuk ahli keluarga, untuk sahabatnya, semua akan ampit insyaallah. 12 dalam 1. Ayo kita baca 3 kali. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Dulu hamba pernah tanya jemaah haji, kita kalau beristighfar kita baca apa? Astaghfirullahaladzim. Itu untuk seorang saja. Aku, maknanya aku, saya. Astaghfirullah, aku minta ampun kepadamu ya Allah. Engkau Tuhan yang maha agung, maha besar. Aku sendiri. Nah, kalau Allahumma ighfir lana, ya Allah ampun dosa kami. Nah, menyeluruh ya. Jadi mana yang 12 itu? 1 di dalamnya ada memohon maghfirah, keampunan. Allah maghfir lana. 2 ada memohon limpah kasih sayang, warhamna. 3 memohon diterima taubat, wa tub alaina. 4 mengandungi sanjungan dan puji ya, innaka antat tawwabur rahim. 5 dia ini istighfar nabawi yang diajar Rasulullah kepada sahabat. 6 mudah dibaca, dihafal, kita akan bersaing dengan keluarga membacanya. 7 ilmu yang manfaat yang diajarkan untuk keluarga. Kalau si suami mengajarkan istrinya, ayah mengajar anaknya, nanti jadi aset ilmu yang bermanfaat untuk dia. Bila dia meninggal, ada yang ditunggunya di liang lahat sana, karena dia sudah mengajar keluarganya istighfar nabawi. 8 sudah teruji, terbukti istighfar ini. 9 mengandungi maksud Qur'ani. Dalam Quran tadi, dalam Quran wastaghfir li dzambika walil mu'minil minat, itu disuruh dalam surah Muhammad tadi ya, ayat 19. Kalau kita mendoakan orang lain, istri beristighfar diniatkannya untuk suaminya, keluarganya. Suami beristighfar diniatkannya untuk istrinya dan keluarganya. Istighfarnya akan diaminkan malaikat. Nah, ini jalan pintas mendapatkan pulangan yang berganda dalam masa singkat. Amal singkat, nilai berlipat. Yang kedua syumul, merangkumi diri, suami istri, keluarga dan lain-lain.
diniatkan untuk umat Islam, diniatkan untuk rakyat kebaduli, diniatkan untuk umat Islam sedunia. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Untuk siapa? Walil mu'minina wal mu'minat, di seluruh dunia. Allah akan tahu, Allah akan menilai insyaallah ya. Mudah-mudahan rajin kita membacanya. Mudah-mudahan lah ya. Mudah-mudahan. Ayo kita baca 3 kali, niatkan untuk diri, untuk keluarga, untuk mak bapak yang masih hidup, yang sudah meninggal, datuk nenek juga, jiran tetangga, sahabat andai, guru-guru kita, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Begitulah ya. Jadi sepatutnya istighfarnya dibaca di waktu sahur. Itulah yang disanjung Allah, orang yang beristighfar di ujung malam sebelum terbit fajar, sebelum azan subuh berkumandang. Dia bangun, Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Dia bangun, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'adika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Dia baca bila wal mustaghfirina bil ashar, beristighfar sebelum azan subuh berkumandang. Itulah yang disanjung Allah di sini ya. Istighfar lain juga boleh, terpulanglah, bukan mesti ini, tapi kita cadangkan cadangan 1 dan cadangan 2. Mudah-mudahan cadangan ini berterima ya, dan kita saling mendoakan ya, saling mendoakan. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tusir alaina wa adina wa adana ya karim. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafazna min kulli su' واحفظنا من كل مكروه ومن كل العقوبات والبلايا يا مجيب السائلين. واحفظنا بما حفظت بعبادك الصالحين. اللهم احفظنا بما حفظت بعبادك الصالحين وأنت خير الراحمين. فالله خير حافظا وأنت خير الراحمين. فالله خير حافظا وأنت خير الراحمين. اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. لا تدع لنا وللحاضرين من والغائبين لا تدع لنا وللحاضرين من الغائبين ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها وباركتها لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين. تقبل الله منا ومنكم.